Amos a lian 7. Muhkholhna thum, kauphe, meikuang le khaukhai. Topa Pasian in hih bangin hong musak hi. Kumpipa gan an ding lopa a ki-at khit phet selkik dingin a kisak laitakin Topa in kauphe hon a piangsak hi. Kauphe in gam sung lopate a gaih khit ciangin keimah in Topa tungah ka thum a, Topa Pasian aw, na mihingte mawhna maisak in. Amaute minam tawm hi a, zawngkhal uh ahih manin bangci-in thuak zo ding ahi uh hiam, ka ci hi. Topa in zong a lungsim hong khel kik a, tua na muh bangin hong piang nawn lo ding hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in hih bangin hong musak leuleu hi. Meikuang tawh a mite gim a pia dingin amah hong kithawi a, tuipite keutumsakin leitung zong a haltum dingin a hong kipan hi. Tua ciangin Topa Pasian kiangah ka thum a, Topa aw, khawl dih in, na mite minam tawm hi a, zawngkhal mahmah uh ahih manin bangci-in thuak zo ding uh ahi hiam, ka ci hi. Tua ciangin Topa in zong a lungsim hong khel kik a, na muh bangin hih zong hong piang nawn lo ding hi, Topa Pasian in hong ci hi. Tua ciangin Topa in hih bangin hong musak hi. Khaukhai zangin a kiciang kulh gei khatah Topa a ding ka mu a, a khut sungah khaukhai khat a tawi hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah, Amos aw, bang na mu hiam, hong ci hi. Kei zong dawngin, khaukhai khat mu ing, ka ci hi. Tua ciangin Topa in, en in, ka mi Israel-te a khialhna uh a kiteh nadingin hih khaukhai tawh ka en hi. Amaute gim ka piak ding, ka khia kik nawn kei ding hi. Isaac suan le khakte biakna munte kinusia cipin Israel mite siangtho munte kisusia ding a, kumpi Jeroboam innkuante a simgawp dingin gal ka kuansak ding hi, a hong ci hi. Amos le Amaziah. Bethel a a om siampi nasem Amaziah in Israel kumpi Jeroboam kiangah thu puak a, Amos in Israel mite lakah nang hong sawm hi. Ama thugen in i gam sung siasak ding hi. Amah in hih bang thu gen a, gal sungah Jeroboam si ding a, Israel mite amau gam panin salin kipaikhiatpih ding hi, ci hi, ci-in a khia hi. Tua ciangin Amaziah in Amos kiangah, kamsang kineihpa aw, na Judah gamah ciah inla, tua lai-ah na nuntakna ding na semin thu va gen in. Hih lai pen kumpipa biakinn mun, minam bup biakinn mun ahih manin Bethel ah thu hong gen nawn kei in, a ci hi. Amos in Amaziah dawng a, kei pen kamsang ka hi kei a, kamsangte ta zong ka hi beek kei hi. Kei pen tuucing ka hi a, theithek huan puah tawh a thuah khawm ka hi hi. Ka tuucinna panin Topa in kei hong samkhia a, ama mi Israel-te tungah thu gen dingin a hong sawl hi. Tu-in Topa thugen ngai in, Israel mite langkhatah thu ka gen ding na hong kho a, Isaac suan le khakte langkhatah thu ka gen ding na hong kham hi. Amaziah aw, tua bangin kampau na hih manin Topa in nang kiangah, na zi pen khua sungah numei paktat suak ding a, gal sungah na tate si ding uh hi. Na gam kiphelkhamin midang tungah kipia ding a, lawkite gam sungah nang na si ding hi. Israel mite galmatin kipaipih ding hi, ci hi, a ci hi.